Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вайн урокан тема ю шакъаьстина латтамаш. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду шакъаьстинчу латтамех лаьцна. Хьалхо вай дийцира латтамех лаьцна, хӀинца юха а калбохур бу вай латтамаш. Латтамаш стенах олу, муьлхачу хаттаршна жоп ло цара, муьлхачу къамелан дакъойх кхоллало уьш. Латтамаш гойту, дар я хилар муьлхачу хьолехь кхочуш хуьлу. Маца, мичахь, хӀун Ӏалашо йолуш, хӀунда, муха бохучу хаттаршна жоп ло латтамаш. Предложенехь латтамаш хуьлу цӀердашах, масдарх, куцдашах, деепричастих, хандешан билгалчу кепах, цӀерметташах. Масала, техкаш чу вирзира бер карахь дада, паднар тӀе меллаша йиллира йоӀ. Чу вирзира муха? Техкаш, дар суьрта латтам. Йиллира муха? Меллаша, дар суьрта латтам. Латтамах лаьцна болу кхетам вайн болуш бу, ткъа хӀинца вай дуьйцур ду шакъаьстинчу латтамех лаьцна. Интонацица, маьӀница, соцунгӀица, предложенин дешнех дӀакъастош ялочу меженах шакъаьстина меженаш олу. Деепричастех а, деепричастин карчамах а кхоллабелла шакъаьстина латтамаш предложенехь запятойшца билгалбоху. Малх а гучубаьлла, маршалла хоьттуш боьлура. Маршалла хоьттуш деепричастин карчамах кхоллабелла латтам. Нагахь санна деепричасти сказуемин уллохь а лаьтташ, маьӀница цунна герга елахь, запятой ца хӀоттайо. Сирачу тӀулгашна юккъехула хи детталуш догӀура. Деепричастех кхоллабелла шакъаьстина латтам детталуш. Нагахь санна деепричасти сказуемина юкъаягӀахь, запятойш ца хӀиттайо. Масала, сийлас яра чу ерзош. ХӀинца вай шун хаарш тӀечӀагӀдеш болх бийр бу. Ладаре ши тача, беснеш а дӀадош, меллаша чӀенгехьа дӀашершаш го. Вехха и лаьттира, меттах ца волуш, шегарчу бохамна хьерий а хилла, гӀаьттира бекхамна ца хьелуш кхин. Билгалбохура вай шакъаьстина латтамаш, церан бакъонаш карла а йохуш. ХӀокху Эдилов Хасмохьмада язйинчу «Сийлахь» поэмин кийсакехь беснеш а дӀадош, меттах а ца волуш, хьерий а хилла, ца хьелуш кхин шакъаьстина латтамаш. ХӀинца вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш болх бийр бу. Предложенешкара деепричастех кхоллабелла шакъаьстина латтамаш билгалбохуш. Майдан тӀехула хьаьвза шоьра го баьккхина, ловш пел богӀура цхьа исбаьхьа кӀайн кхокха. Хьаьвза шоьра го а баьккхина ловзуш, деепричастин карчамах а, деепричастех а хилла шакъаьстина дар суьрта латтам бу. ЦкъазӀ, ойлане а йолий, са гипс тоьхна долчу куьйге а хьожий, доккха са доккхура йоӀа. Ойлане а йолий, са гипс тоьхна долчу куьйге а хьожий, деепричастин карчамах кхоллабелла шакъаьстина латтам бу. Стохкалера мажъелла яраш дӀайохуш, дитташ тӀера дакъаделла, кегделла генаш дӀахедош, гонахара латта охкуш, белхаш бора ас бешахь. Яраш дӀайохуш, генаш дӀахедош, латта охкуш, деепричастех кхоллабелла шакъаьстина латтамаш. ХӀокху урокехь Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш кхин цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. Лахахь ялийначу кийсак юкъара билгалбаха хьовса латтамаш, шакъаьстина латтамаш. Чергазийн юткъа черт яржош тӀетесна, цу тӀе даржош кӀайн истанг диллина, суьйранна лампа латийна, чоь серла яьккхина, ша-шен сакъера багахь узам ван беш, нахаца йолчу юьхьан куьйга тир ван еш, сакъера хиира тов и хьомсара баби йоӀ. ТӀедиллар нийса иштта хир ду. Яржош, даржош, суьйранна, латтамаш. Багахь узам ван беш, куьйга тираш ван еш, шакъаьстина латтамаш. ХӀокху урокехь вай шуьца карлабехира латтамаш. Деепричастех хилла болу шакъаьстина латтамаш. Дийцира вай, уьш предложенехь запятойца билгалбахар, нагахь санна деепричасти сказуемина уллохь лаьтташ, маьӀница цунна герга елахь, запятой ца хӀоттаяра. Ткъа хӀинца вай урок ерзаяле, хьовсур ду шу муха кхийтира цу илли кийсак чулацамах. ХӀокху кийсак тӀера чергази, черт, истанг, узам ва беш, тирш еш, дешнийн маьӀнаш довзуьйтур ду шуна. Чергази, черкесский, черт, рогож, циновка, плетёнка. Эрзах йина, эрз, камыш. Истанг, войлочный ковёр. Узам ва беш, напевая. Тирш еш, вышивая. Дала ненан мотт безарна тӀехь чӀагӀдойла вай. ГӀиллакхе, оьзда, и бийца кӀорда ма дойла цхьана а нохчочун. И Ӏамо а, талла а Дала хьуьнар лойла вайн массарна а. Цу тӀехь вай урок ерзор ю. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.